Bienvenidos de nuevo, chicos. Ya estamos de vuelta en la propiedad. Hasta ahora no hemos tenido ningún problema con los vecinos. De hecho, tampoco tuvimos inconvenientes la última vez. Esperemos no tenerlos tampoco en esta ocasión mientras estemos aquí. Sin embargo, lo que sí nos encontramos la última vez, como vieron en el video anterior, fue una gran cantidad de basura esparcida por toda la propiedad. Resulta realmente asombroso todo lo que se puede desenterrar cuando uno comienza a despejar lo que parece ser una propiedad abandonada. Una propiedad que ha permanecido desocupada durante, no sé, unos 25 años o más. Bueno, ojalá no encontremos mucha basura. Vaya, sí que había mucha basura. Quiero decir... Sí, y ya vieron el montón que hicimos aquí para seguir acumulando, tanto basura como algunos otros objetos. Creo que tal vez se trate de la gente que pasó por aquí y comentó que quería llevarse el metal, ya que así es como se ganan la vida y pagan sus facturas. Sin más preámbulos, pongámonos manos a la obra. Aquí vamos. Aquí vamos.
¡Tara! ¡Ay, Dios mío! ¿Estás bien? ¿Estás bien?